230, 230. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Ala li la, mama, ala li la. Koze. Mo vini la. Sa mem sa. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Oh. Bonswar, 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 bonswar. Zwenn-nou, ale, ale, rezwenn-nou, e apre, nou koumans. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Radio 230, 230. Radio 230. Radio 230, 230. Radio 230. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tou ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tou ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tou ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Ah, nou vini la. Ala li la. Donk, nou tablo vini. Ala nou tablo. nou vini, nou rantre, 230, hello. Bonswar, bonswar lafami. Donk, nou retrouv nou, voilà, donc comme tous les jeudis, donc, comme vous pouvez voir. Donk, isi, nou arive, nou fer nou rantre. Lekol inn koumanse, lekol inn arive, lekol inn large, mo pe atann zot, mo pe atann zot vini, mo pe atann zot, donk rant dan ladans, vini nou koz koze. E nou ena plizier ti size, me bon, nou pou fer sa enn tipe an fonksion de seki pou arive dan lemision, parski kapav mo ena enn sirpriz pou zot. Mo dir bien kapav, parski li pa fasil, sa mo ti pe fer la, mo ti pe rod sa enpe, mo pe al sey gagn sa zoli sirpriz la pou zot. Mo ena enn mari, mari, mari sirpriz, si posib, me li pa evidan, li pa evidan parski, ba, mo pe atann, mo pe arete, mo pe ting, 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 ting avek le telefonn. Donk, li pa fasil la. E alor, koman sa va? Koman sa va? Dir mwa enn kou, ki nouvel deza? Mo get enn kou, kot zot pe ete, ki zot pe fer? Julie, hello Julie, koman va notre belle, belle Julie? Donk, tou sa devwar la, be, biensir, bizin pa larg zot, si mo larg zot, fini, non? Hein? Donk, sa, mo'nn met tou bann devwar, mo'nn balans tou. Ah, ma chère Géraldine, koman va Géraldine? Ok, oui, oui, ça va, ça va, ça va. Et on a Jean-Yves, on a Jean-Yves qui est arrivé, qui est arrivé. Jean-Yves, bonsoir Jean-Yves. Koman ye? Ki nouvel? Ki news? E fer fre, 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 fre. Vomie vinn dan lekol sa, ok? Donk, vomie vinn la, vomie vinn la. Ok, mo deryer laport, pa mwa ki pou al azi divan ler la, misie nek pou poz mwa lakestion, mo pa pou konn repons. Wi, me bann zafer ki mo pe fer, et cetera. Donk, zot pou kone, pa tre konplike, hein, dapre mo'nn avoye la, zot pa, mo krwar zot fini konpran, me bon, samem mo ti pe anvi fer zot trouve, konpran, me, donk nou pran enn ti, nou apel sa enn fil rouz. Nou fil rouz, sa vedir ke samem zafer pou ale pandan tou le lon de lemision. Fil rouz la, nou soz, se kouma ekrir an kreol. On est d'accord? Kouma zot ekrir an kreol? Parski mo'nn trouv enn pake lekritir kreol, mo anvi revinn lor la pou remet enn tipe bann reg, pou gete si zot ankor konn bien, zot rapel bien, se pa fer enn ti recap, me zot kone, bann devwar, bizin fer enn recap, inn ariv, pre ariv lane la, donk se pa fer recap dan pins, hein. Nou ena, bonswar Karil, cher ami, donk bonswar, bonswar, koman va? Alor, la sante, j'espère que tout va bien, j'espère ki pozision korek, e dir mwa ki, kouma on apel sa la? Konbien degre pe fer kot zot la? Parski la, ena enpe la, hein? Mo anvi kone konbien degre. Sakenn zot met zot degre enn ti kou, silvouple, koumsa nou koumans par la, parski sa letan la extra sa, hein? Jay, koman va Jay? Alor, koman va mon ami? Donk, Jay, touzour prezan, touzour la. Donk, mersi boukou, mersi pou to prezans, to pasians, e te touzour la avek nou. Vwala, vwala, vwala. Donk, alor, avan ki nou koumanse, parski nou pou bizin parl de sertenn soz, e mwa, mo pe sey fer la soz ant nou, bon, zot, vwala, me ena defwa dan lavi, ariv bann moman enpe tris, non? Enpe tris. Donk, mo tann Jay ki pe dir nou 2 degre. Mwa, mo pa kone konbien degre j'ai chez moi la. Mo gete, mo dir zot la, parski mo krwar inn remonte enn tipe, non? 6 degre. E, 6 degre, se pa boukou, hein, kanmem, hein. Trouve 6 degre. Donk, pa koz manti, hein. 6 degre, so, hein. 3 degre lor Paris. Donk, 6 degre kot mwa, zis andeor Paris. Kot madam Roselyne, li pe dir ou fer 38. Bon, be, les tonbe, hein, be, ou pe gagn so, so, so mem, hein. Donk 38, sa pa posib sa, ok? Me ki, dan Moris fer osi so ke sa? 7 deor, me limidite la pe kraz nou net. Wi, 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 vrem, vrem sa, hein. 7, me ena sa imidite la, e zot trouve kouma sa diferans ant lematin ek leswar la, mama. Ou vinn lematin, ou sorti lematin, ou dir, "Ah, mata!" E mo sorti lematin pou al travay la, sa extra sa. Dir ou, sa pe, ou pe pele. Mo dir ou terib, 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 terib. Mo sorti pou al travay, mo dir, "Eh, ki mo pe fer? Kot mo pe ale?" Mo anvi bour, kouma on di. E letan ou ariv, letan ou sorti, lanez, pa lanez, ti ena pe tonbe, lapli la vini, e pa kone, pa lapli, pa ki pe tonbe lor ou, ou kone? Extra terib sa. Ti Moustik, Ti Moustik, koman va? Ok? Donk, mo esper tou va bien. Alor, kel tan il est la? Kel tan, ki letan pe fer lao la? Ok? Donk, raconte-nous un petit peu, non, on parle du temps là. Donk, di nou enn kou kel tan i fe. Ayo, ki pe dir, lematin, mo de galan dir mwa ale, mo pe dir mo revey, mo lorye. E mwa, mo pa, ankor enn tigit, ankor enn tigit, mo pa leve, hein, mo pa leve lematin la. Tu vois, mo sey leve, e apre, mo dir, mon Dieu, mo lev, kiler zot leve? Zot lev 8 er, 9 er, bann dimoun kouma. Mwa, mo leve 5 er, 5 er 30. Donk, mo bizin lev 5 er 30. Jean-Yves dir nou robine la mem fre pou ouver. Vre, me, e, to ouver robine. Be, to bon ouver robine, me les tonbe, kwa, les tonbe, kwa. C'est trop froid, c'est trop, trop, trop froid. Bonsoir zot tou, Olivier Simonian, yes, Toulon 10. J'étais encore à comment? À Bain-Bœuf avec 29. Ah bah oui, Bain-Bœuf, normal, 29. Mais oui, tu vois, 10, ça descend vite, hein, ça descend. Pa gagn pran sa liver. Non, c'est vrai. Mwa, mo linpresion, bien sûr. Mwa, se Sully Sullivan, Moustik, e ki Julie nou di, bien sûr, ki sa 8 er Claude, depi 5 er 30 fini leve. Wi, mwa, depi 5 er 30, mo leve. Parski mo kour ti a 8 er, tu vois, donk a 8 er, to bizin lev 5 er 30, koumsa to sorti 6 er 30, 7 er, koumsa, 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 to kapav ariv dan travay. La osi, mo ariv 8 er 5, mo kour dan travay. Bann zelev pe atann. Anfin, bann zelev. Mo ena enn klas de 35, letan mo arive 8 er 5, ant 8 er 5, 8 er 10, mo arive. Me pa tro, anfin, pa tro, tro grav, mo desann. Mo kone, mo rant dan klas, mo nek dir enn, de, trwa, kat, sink, sis, mo dir, ba, pou sis zelev lor 30, lor 35. Sis lor 35. Letan inn ariv 8 er 22, letan inn ariv 8 er 30, nou gagn apepre 15. Vwala, ok. E pa'nn resi mont plis ki 20. Ti ou bann zelev la mem pa fini. Se fou sa, se fou. Donk, vwala, donk, enn pe. Bon, alor, Ti Moustik nou di, lapli, lanez mele. Be, lapli, lanez mele, mo pa kone ke sa fer kwa sa, lapli, lanez mele. Ok? Pli, lanez mele. Ah, wi, se vre, ena lanez an se moman osi, pe tonbe. Ti ou bwat sa, ok? La, ou lame brile. Be, sa, se sir. Anfet, to pa'nn trouve, dan, bonswar la, bonswar Franchette, bonswar Sabrina, bonswar Sabrina. Donk, ravi de te revoir. Donk, Jean-Yves, Muriel, sa liver la, donk, ki pe dir nou, lafreser la, pou bizin pey gym pou lete, pantalon pa pou atase. Vreman, ena, se terib sa, hein, terib, terib, terib. Isi, Albion ki ena, Suleiman pe dir nou ena boukou moustik. Nou isi, nou ena enn sel moustik, nou dan radio. Donk, twa, to ena boukou moustik laba. Eh, moustik, qu'est-ce que tu vas faire là-bas, toi? Ah là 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 là, vous êtes terrible. Hey, Donk, mo pe dir zot enn zafer, parski anfet, kouma zot ekrir kreol, parski, eski zot ekrir kreol? Eski zot ekrir an kreol e kouma zot ekrir an kreol? Anfet, sete sa nou premie topik. Donk, nou rant lor la enn ti kou, nou fer. E si zame mo ena enn sanzman, zot trouv mwa ena fer enn sanzman, se parski mo pe fer enn zafer pou zot. Si sa marse, be, li pou mari top, me si li pa marse, be, li pa grav, kwa. Donk, nou seye antouka, ok? Me, mama, mo lordinater pe koumans dir mwa, viris, viris, viris. Donk, si sa blok la, mo krwar fini la. Mo fini si sa bloke la. Enn pake pop-up pe sorti, pe dir viris, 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 viris la. Ouais, donc, on revient sur le créole, ok? Donk, mo pe anvi koz enn ti pe lor kreol ar zot, e pou gete kouma zot bat sa, kouma zot ekrir kreol, dakor? E zisteman, nou kontign enn ti pe seki kouma nou dir sa la? Seki nou ti fer avek Marie-Roseline, setadir, nou ti pe koz inpe lor bann parabol, bann lalang, donk se inpe sa ki mo pe rantre la, ok? E donk, alor, kifer mo pe dir zot sa? Parski mo pou koumans met zot bann ti, a sak fwa mo pou met zot bann ti parabol, e zot bizin explik mwa, zot bizin explik mwa seki sa ve dir. Bann zafer inpe ansien kanmem, hein, parski mwa, mo anvi challenge zot lor bann zafer ansien. E a sa lepok la, bann la ti pe ekrir bann zafer bizar, kwa, hein. Donk, de manier, enn lot manier zot ti pe ekrir. Donk, letan mo balans not premie trik, se sa. Ok? Enn, on va dire, an franse, dir sa enn, bon, an franse, dan lot lang osi, dir sa enn metafor, me la, enn metafor, me la, se enn parabol, enn, on va dire, enn ti sarandann. Donk, eski zot kapav kone? Me deza, nou get de zafer, alor la, ena so manier linn ekrir a lepok, ti pe ekrir inpe koumsa. Mo pe pran sa dan, mo explik zot inpe kot vinn mo bann tou mo bann zafer ki mo trouve. Ena enn dimoun, mo konsey zot sa liv la. Donk sa, on parle de culture un tout petit peu, s'il vous plaît. E mo montre zot liv. Donk liv, c'est ici, Études sur le patois créole mauricien. Eski zot inn deza trouv sa liv la? Sa, se enn, bann la inn pran li, telman li vie, bann la inn reekrir li, e se à la bibliothèque de la banque, la bibliothèque de France, en fait, hein. E sa liv la, donc ce livre, comme vous pouvez voir, eski zot konn sa boug la? Donk, mo sey met li bien. Ok. Le monsieur, c'est monsieur, zot inn trouve ou pa? Donk, ok. Parski Monsieur Claude, Charles plutôt, hein, donc, Guillaume Bessac. Donk, se sa dimoun la ki koumans fer enn letid lor kreol, antouka, ok? E mo ti anvi montre zot ladat de sa liv la. E se sa ki inportan. Donk, on est, zot kapav gagn sa, mwa mo'nn gagn sa, le Études sur le patois créole mauricien par Monsieur Claude Bessac, ok, de l'île Maurice. Me sirtou, eski zot kapav trouv ladat la? Mo gete si zot pou devinn ladat la ki linn ekrir sa. Ni, ah ouais, la mo krwar inn trouve la, hein. Inn trouve, pa'nn trouve? Ok. Donk, nou pe koz enn liv que le monsieur a écrit en 1880. Donk, 1880, 1880, li interesan parski 1880, ki lepok sa? Ok? Ki lepok sa? Ok? Dir mwa enn kou, dan Moris, ki lepok nou ete, 1880, anfin, ki ti ena, kwa. Donk, kot inn arive, et cetera. Ok. Donk, nou'nn ariv enn lepok bien, bien lwin, antouka. Ok? Ebe, sa lepok la, dimoun la ti ekrir sa liv la. E donk, le liv, li explik enn tipe, mo osi, mo krwar mo osi, mo pa ti kone, hein, mo pa kone. Li ti ekrir li avek, anfet, zot kone, kom nou kreol, kom nou kreol, zot pa tann mwa, hein? Oh, ok, mo bizin fer enn ti demars, mo krwar mo bizin fer enn ti demars, eskiz mwa. Donk, la, korek? Dir mwa enn kou, mo pe ogmant mikro, mo pe ogmante. Donk, ki li dir? Korek, pa korek? La, korek, pa korek? La. Sa bizin korek la. La, mo pe trouv li top la, ok? Donk, we, we, la, mo trouv li korek la. Parski mo trouv li pe al dan so bann ti zone rouz la, ti bann ti lalimier rouz, donk mo pa kapav fer plis la. Donk, oula. Sa lepok la, boug la, be, nou kreol, li deriv de franse e de bann lezot lalang, kwa, ok? Donk, samem nou trouv li la, donk, mo get enn kou, kat lao, César Pereira n'a pas vini, ale. Donk, mo pe esey lir enn tipe kouma li ekrir sa, li, ok? A lepok, get kouma ti ekrir sertenn expresion. Ok? Mo ekrir li exakteman kouma li ti ekrir li. Bon, donk, li pa ti ena, anfet, pa ti ena de reg a lepok. Donk, li ti ekrir koumsa. E, be, par exanp, seki mo'nn mete avan la, poul ponn dan raket. Eski zot kone ki sa ve dir sa? Eski sertenn kone ki sa ve dir? Aha. Bon, mo met bann zafer pli sinp pou zot, parski sa, se petet poul ponn dan raket la. Se enn pe pli difisil pou zot, non? Poul ponn dan raket. Sa la, zot pa kone sa. Me mo pe donn zot bann sarandann tre, tre ansien, anfet. Ok? Donk, apre, mo donn zot enn deziem, dilo dibout. Get kouma ti ekrir dilo dibout avan. Donk, dilo dibout, toutswit zot pou kone, non? Defwa, nou dir dilo anpandan. Fasil, sa, se bann zafer ki tre sinp ki nou kone. Ok? Me poul ponn dan raket. Vwala, Géraldine. Donk, non, dilo dibout, donk se kann. Ok? E apre, met dilo anpandan, lerla li vinn koko. Ok? Kot poul ti al ponn. Donk, poul ponn dan raket. Ok? Me sa poul ponn dan raket la, mwa, mo pe rode, mo pa konn so, mo kone ki li ve dir, me mo pa kone kifer se sa. Ok? Donk, poul ponn dan raket, Marie-Rosine, petet to kapav ed mwa. Se, anfet, se lalang. E donk, poul ponn dan raket, lalang. Interesan, non? A lepok, hein, sa bann ansien, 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 mo pe dir la, hein. Donk sa, nou lepok 1880. Donk, be, ena enn pake koumsa ki mo'nn trouve. Donk, vwala, ok, la pa, donk, atann, hein, donk, la, pourquoi il est avec, ouais, donk, mo pe sey gete kouma sa rantre. Non, li pa'nn donn so, li pa'nn donn, Wi, li pa'nn donn li net, ok? Li pa'nn explik li net, antouka. Bon, be, antouka, se interesan pou al ladan. Ena enn pake, hein. Mwa, pou mwa, wi, vwala, kom lalang pena lezo, pou mwa, sete sa exakteman. Sete set, parski li kouma enn lalang, me li pena lezo. Donk, me kifer bizin dir poul ponn dan raket, se bizar, hein, se bizar. Donk, antouka, vwala. Alor, apre, ena enn pake bann ansien, mo pe koz zot bann ansien, hein, parski bann seki nouvo, zot kone, pena problem, antouka. Mo pe gagn enn ti problem avek sa zistwar la, la. Parski li pe anwi mwa inpe bien sever. Eskiz mwa, mo pe esey. La, mo pa kone si inn anlev tou mo bann zafer la. Mo get enn kou. Sa va, sa va, sa va, sa va, sa va, ok. Donk, par exanp, isi, nou reafis. Alor, wi, deza nou met le poul ponn dan raket. Zordi, nou pa pou ekrir li parey. Zordi, nou ekrir li poul, sa sere koumsa, ponn. Ok, dan raket, li pou koumsa. Poul ponn dan raket. Get ladiferans an ekritir de 1880 e 2000, ben, mintnan, kwa. Donk, anfet, nou bizin ekrir poul ponn dan raket koumsa. Donk, se interesan de vwar sa, kouma sa inn evolie. E kom li orizinn de Frans, anfet, nou lalang kreol, ena boukou d'emprunt. Se labaz de lalang fransez avek kreol, avek lezot lang akote, e tou bann seki inn kolonize. E ben, vwala, kwa, se enn melanz angle, franse, indien, afrikin, e vwala, kwa. Raket la resanble lalang exakteman. Me se pou sa, donk li, me sa ena bann ansien, sa la. Get sa la. E donk, poul ponn dan raket, se sa, anfet, se koumsa ki nou ti pou bizin ekrir li, mo afis li pou zot. Se koumsa nou ti pou bizin ekrir li mintnan, ok, avek tou seki nou kone, et cetera. Donk, nou get enn lot, sa la, ansien tan, touzour 1880, Claude Bessac touzour. La, lorski zot, comment dirais-je, lorski zot lir sa an kreol, li fer manz par vant, rann par ledo. Manz par vant, rann par ledo. Tann li, mo pe bat zot dan bann zafer kanmem ase konplex, hein. Manz par vant, rann par ledo. Deza, get kouma ti ekrir li avan. Ok? Donk, Géraldine pe dir nou, li koz kreol, me so kreol anba lao la. Ok. Donk, deza, manz par vant, rann par ledo. Eski zot kone ki ete sa? Mo explik zot enn outi sa, hein? Enn outi menwizie. Ok, donk mo pe donn zot, mo pe met zot lor lavwa pou zot al trouve. Manz par vant, rann par ledo. Donk, enn outi menwizie. E donk, kifer, ena bann, li explike dan liv la ke se bann azou, e Géraldine, ena bwat ar ou la. Manz par vant, rann par ledo. Extra sa. Kouma ou kapav manz par vant e ou kapav rann par ledo? Hello, Rilana, Rilana. Donk, salut, salut. Gérard Warren, salut. Raket, raket, se kaktis. Wi, enn espes kaktis, t'as raison. An fet, raket, nou dir raket Moris, hein. Moris, ti ena raket, enn espes de variete, efektivman. E sa ki so dile ki grate sa, hein. Donk so lasev ki ladan la. Epi pikan la ki pike sa. Dan Pointe-aux-Sables, mo ti gagn sa enn pake, mo rape lor raket souvan, hein. Donk, e donk, eski zot inn trouve la, manz par vant, rann par ledo? E donk, isi, eskiz mwa, mo anrime, si zot trouv mwa eternwe, se pa, se depi mo'nn sorti la, lematin, donk se, vwala, rabo. Donk, Mars par vant, rann par ledo, rabo apel sa. Donk, ok, rabo. Selman, donk, rabo, me aster, mo demann zot reekrir li, la nou ti an 1880, par rapor a sa liv la. Mo anvi zot reekrir sa fraz la, mars par vant, rann par ledo, ki zot ekrir li an kreol, an kreol modern, entre guillemets modern. Kouma zot pou ekrir sa? Mo anvi zot ekrir sa, mars, literalman, si mo lir li zordi, mo pa pou lir li koumsa. Mo bizin lir, atann, si mo lir li, ekritir modern, hein, li fer manze par vante, rande par ledos. Wi, apepre. Ok? Donk, li pa bon. Alepok, koumsa ki ti pe ekrir pou dir manz par vant, rann par ledo. Zordi, kouma zot ekrir sa? Ha ha! Kouma zot ekrir sa zordi la? Se sa ki mo anvi kone, mwa. Zot trouve la, manz par vant, rann par ledo, me pa koumsa nou bizin ekrir li. Donk, non, je suis nul, je sais pas, manze par vant, rann par ledo. To pe fer mo servo vinn briani. Ey, nou pe fer enn ti zafer kiltir la. Ay, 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 ena zafer zot la. Zis ekrir kouma. Donk, kouma zot ti pou ekrir sa zordi, kwa? Sa, li koumans a nwi mwa, sa zafer la, la, epi, vwala. Ok? Zot pa trouve, donk mo montre zot kouma li ekrir. Li get sa lekritir la, la, hein. Manz. Zot kone ki tou, mo donn zot bann ti reg anmemtan, ki tou, Stella, pa mal, pa mal, pa mal. Alor, to'nn met manz par vante, rann par ledo, ena enn sel erer dan seki to'nn mete, mo les Stella koriz sa erer la, li met, seki li mete, se pratikman sa. Ena enn sel erer ladan la. Ena enn sel erer. Donk, manz par vant, ale, mo lir li koumsa, hein. Manz par vante, rann, alor, se ran plito, hein. Ena de erer. Ena, oulala, mo'nn al trouv trwaziem erer tou ladan. Me se pa grav, ok? Wi, donk, anfet, an kreol, enn, pena aksan. Oubliye aksan. An kreol, de, tou let ki zot mete, prononse. Donk, de ki zot met enn let, li prononse. Mem alafin, ok? E RAN, sa fer ran. RA, sa fer ra. Ala li la. Donk, pou fer rann, bizin met RA, de N, J, you got it, man. Donk, rann par ledo. E donk, se exakteman seki Jane mete san problem, ok? Donk, manz par vant, rann par ledo. Nou trouve kouma sa inn evolie? Enorm kanmem, mo trouv sa evolision la. Si nou al get origin, hein, origin, se pa nou, se pa mwa ki, donk se laverite, hein. Donk, Jay inn gagn exakteman sa, vwala. Manz, parski kifer? Nou bizin pronons MAN, man, MA, ma, MAN, man, MANZ, manz, MANZE, manze, par vant, VAN, van, me VANT, vant. Rann, parski RA, ra, RAN, ran, RANN, rann, par ledo. Vwala, tou sinpleman. Ok? Donk, tre, tre bien, tre, tre bien la. Zot trouve, e, anfet, pena sousi, mo pe redonn zot bann trik ofisiel la, ok? Nou pe koumans depi, kouma sa apel, depi 1880, e mo fer enn bon de 1880 a, ale, lekritir de sa kreol ofisiel la, donk, par notre ami Carpooran, donk, eh ben, ça a été fait dans les années 80, 90, ok, 1980, 90. Sa ve dir ke nou parti de 1880 pou ale a 1980, 90. Sa ve dir 100 an. Ena 100 an ki separ sa de lekritir la. Extra terib sa. Zoli, enn zoli zafer, mo trouve mwa. Donk, pou fer zot konpran kouma sa pe evolie, dan lemond. Ok? Nou kontigne, enn lot, sannla la zot kone, me mo trouv li telman, telman, telman zoli lamanier ke zot inn met sa avan. Wi, telman, telman, se sinp an plis, se vreman sinp, me se ansien, se fason bann, se parski si mo pou donn zot bann seki ena, seki zot kone, modern, bon, sa ser a rien, tu vois, sa ser a rien ditou, se tro sinp. Tandi ke si mo montre zot bann seki ansien, donk li pli zoli. Get isi. Lektir, pardon, lektir, Devann deryer montagn. Sa se lafason 1880. Devann deryer montagn, ok? Fason Devann deryer montagn, ki savedir, net zis swiv mwa lor bann soz, Julie, zot kapav net done, tonk. Hey! Alor, Devann deryer montagn. Eh, se pa mal sa, Devann deryer montagn. Li ti pou zoli. Me atann, pa bon. Enn vann kouma li fer? Li pa fer koumsa, li. Ti kapav dir de kalbas, mo pa kone, mwa. Eta, devann, enn vann. Enn vann, vann diri, hein, pe dir, ok, donk, eh, mari, mari, mari sa, ok? Non, Devann deryer montagn, me zot kone sa, me selman, sannla la li ansien. Ena ki nepli, nou nepli dir de nos jours, me sannla mo anvi bat zot enn ansien. Alor, deza, kouma zot ekrir sa de nos jours? Eh, lezorey, vwala, lezorey. Pete, pa pete, se kan bef kriye ant de montagn ki pete. Me se zorey. Alor, sa se zorey. Reekrir mwa sa an, ben, an kreol, an kreol, an kreol modern, pardon, ok? Gitar, wi, bonswar, bonswar, ok? Donk, nou fer bann ti sarandann, donk bann ti proverb, bann ti jeu de mots ki nou ti abitie fer lontan, sof ki mo pran li anmemtan dan lakiltir, setadir lor so lekritir. E donk, savedir ekritir a lepok. E mo pe gagn viris lor viris, si zame zot inn tou koupe la, mo krwar fini la. Ok? Donk, we, we, mo krwar koupe, koupe net, net fol. Mo fol, mo fou la, si sa vini. An tou ka, vwala enn tipe bann soz la. Alor, Devann deryer montagn, donk, zorey, me Devann deryer montagn, se, eh, be, pa mal sa, pa mal, pa mal, pa mal, ok? Donk, de, D E, zot inn trouve, vann, zot fasil mintnan, zot kone vann, V A N N, sinon li fer van, deryer, deryer, zot konn ekrir, mo krwar, non? Deryer. Mo pou explik zot kifer deryer ekrir avek enn Y e non avek enn I. Sa osi interesan sa, ok? E montagn, M O N T A. Alor, kouma zot ekrir montagn, montagn? Sa, se enn son ki pena, comment dirais-je? Pena, dan Moris, dan kreol, nou pena sa son la, nou pena gne. Ok? Kouma nou fer gne, anfet, ok? Donk, li fer deryer montagn, ok? Nou bizin met tagn, tay avek enn Y, avek enn N deryer, li vinn montagn, ok? Alor, mo avoy zot sa. Donk, vwala. Devann e deryer montagn. Giovanni ki nou fer koukou. Non, li pa pe fer koukou a nou, li. Giovanni pe fer koukou a Cindy Friquin. Oh, hello Cindy Friquin, j'avais pas vu. Ok, bonsoir, bonsoir Cindy, Miss Cindy Friquin. Comment va la famille? Ok. Donk, gro bizou a lafami. Ok. An tou ka, mo esper zot tou bien. Donk, eski la nou pe al, donk, devan dernie montagn. Donk, nou revinn a nou ti trik pou mo explik zot enn zafer. Eski zot kone kifer, bon, de, zot inn konpran, pena aksan, de, D E, vann, V A deux N, parski li fer, sinon, si mo met va, li fer va, si mo met V A N, li fer van, si mo fer V A N N, li fer vann. On est d'accord, puisque tou prononse. Answit, deryer. Kifer nou met deryer koumsa? Parski deryer, eski zot, kan zot prononse, zot santi ki ena de silab, li fer, li pa fer deryer, li pa fer an enn sel silab, li fer deryer. Si zot bizin fer deryer, zot bizin met enn Y, lerla li fer deryer. Montagn, montagn, T A, Y fer nye, nye. Kan nou met Y ek enn N, li fer nye. Donk, montagn. Vwala enn tipe explikasion rapid koman sa sekri. Alor, tousala, sa existe parski, ben, parski ena diksioner, parski ena tousa. Mo get enn kou bann ki mo akonpagn mo bann zafer de, mo get enn kou la, parski ena bann liv, pa kone kot sa, kot inn ale. Peti a peti, mo montre zot bann liv. Si zot anvi al pli lwin, zot kapav al rode, zot kapav al get dan bann, vwala, Philip Baker, Dictionnaire créole mauricien. Mwa, mo ena so prototip. Eskiz mwa, mo pe revini. Donk, ena liv koumsa, Philip Baker inn fer enn diksioner kreol morisien. Zot pa pou resi trouv li bien, diksioner kreol morisien. Si, si, mo krwar trouve la, ok? Diksioner kreol morisien, donk par Philip Baker, zot kapav ale. E mwa, mo ena so prototip, setadir letan mo ti pe fer mo memwar, mo fer enn memwar lor kreol, zisteman, e ben, mo matant ki ti metres lekol, profeser, donk inn donn mwa sa. Sa, ledikasion, enn prototip, kouma zot trouve. Pa mem kone ki lane sa, mo krwar dan lezane 80, enn zafer koumsa, let me check. Bizin dan lezane 80, sa. Donk, pa mal kanmem, hein, sa dat d'enn sertenn lepok. D'enn sertenn lepok, 1900 et des brouettes. 80, 84. Pa mal, hein? 1984. Ok? Donk, kreol ek angle, kwa. Donk, vwala, e ena enn pake liv ki existe, erezman, e mo fier ki sa bann liv la, la existe sirtou parski si pa ti existe, ba, zot rann zot kont, tousa ti pou bliye, hein, ok? Donk, la, zot pe dir, li pe dir, ok, donk, vwala enn pe samem ki mo ti pe anvi montre enn tipe an premie la, donk, mo get enn kou, si mo, we, vwala. Ok. Donk, oui, tout le monde, coucou Clo, oui, ça va bien, merci. Oui, la grand-mère, tout ça, génial. Alors, ok, la maman, donc tant mieux, tant mieux, tant mieux. C'est ça que je voulais savoir. Merci, merci. Par contre, la cousine est un peu bloquée, hein, un peu des petits bobos. Donc, des petits bobos dans le sud, la. Pa tann li, de trouve. Donk, nou pou dir li bon kouraz, swet li bon kouraz, an tou ka. Ok? E pandan ki nou la, nou ti pou, bon, il est évident ki nou tou, tou Radio 230 inn gagn enn, an fet, nou apel sa, nou, si nou gagn enn gro maler, inn ariv nou, mo pa kone si zot kone, se enn ami pros ki, de la radio, kouma nou fer enn ti fami, hein, e se Lindsay Quirin ki'nn perdi so mama, ki'nn desede. E nou fer li enn gro koukou avek boukou, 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 boukou de bizou, d'affection de la part de toute la radio 230. parski tou le zedi, toultan, hein, kouma li gagn enn ti lokazion, li la, e li vini ar nou, e li vinn koze, li vinn debat, zot konpran, zot pou konpran, kom il a le dese, sa fe de zour, donk, vwala kwa, li dan so maler, e nou partisip avek li. E plito ke nou rann omaz par bann foto, et cetera, abe, mo'nn resevwar li, mo konn li, gran kamarad danfans, de tout fason, zot kone. Donk vwala, mo tre afekte par sa, parski, be, parski, vwala, nou konn nou kamarad bien, e ki mo ti, ena bann moman ki pe revinn dan mo latet, sirtou ki linn fer nou partaze, letan li al get so mama an vwatir, li isi, li met enn ti video, li montre, li koz ek mama la, e li met sa bann ti video la an live pou nou. La, mo dir, ah, be, sa bann ti moman vreman, vreman tre, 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 tre salere. Be, samem mo ti anvi avoy sa ti mesaz la par zot vwa, par nou vwa, de lapar de tou laradio e tou bann oditer ki fer li enn, be, enn gran zes de sinpati e domaz, an tou ka. Be, zisteman, be, nou rann enn ti omaz a tou lafami Quirin, nou met enn ti Lindsay, nou met enn ti lamizik Lindsay, parski zot kone ki Lindsay, li, bien antandi, santer, mizisien, donk, mo anvi al rod li enn tigit, e mo anvi met enn ti Lindsay ladan, ok? Donk, e zisteman, se sante s'appelle, parski nou pe koz lor lalang kreol, e sa premie sante ki mo mete la, be, li apel Langaz Ti Koze. Ok? Langaz Ti Koze, be, nou sey gete ki Langaz Ti Koze, ki li dir, ok? Ekout sa. Vwala, kapav met zot bann ti mesaz lor la. Dan lezane 60, mo rapel Lil Moris kouma ti ete. Boukou dimoun ti pe viv dan larmoni, sakenn ti respekte so prosin. Langaz ki nou ti pe koze, pa ti dir malbar, laskar kreol. Dimoun ti pe dir kretien, sinon indien, mizilman. Sa lepok la, mo dir ou, larzan napa ti pe domine. Nou tou ti ena lakorite, tou dimoun ti kontan partaze. Li ti ena brinzel, piman, gay, lot ti ena ziromon, pomdeter. Mo ti ena motonel, sousou, tousala ti done san ezite. Aster la mo pe dimande kisannla responsab tousala. Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Youhou! Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Aster la mo pe dimande kisannla responsab tousala. Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Est-ce que le son est bon? Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Nou lepep morisien, diskriminasion napa existe. Azordi pa kone ki pe arive, Voilà. Met zot ti mesaz ki nou montre li ke nou avek li. Mo krwar li pou vreman apresie, kwa. Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule, lor sa size ki pa merit sa. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Ayo! Zot politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Eski zot santi zot konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Aret sa, mama, aret sa. Lor sa size ki pa merit sa. Eh wi, eh wi, eh wi. Ale, nou redouble parski pou nou kapav al pli lwin avek Kiran, ena langaz ki ti koze, me ena osi, touzour lor, mo kontan sa bann sante ki li fer lor kreol, e lor sirtou celui-là qui s'appelle le mauricianisme. Ki savedir mauricianisme? Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol avek tou mo bann frer. Wi, ti ena Malbar Kreol, Laskar Sinwa, Madras Blan. Nou tou ansam toulezour, nou ti sant Marvelous. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol, wi, avek tou mo bann frer. Sa tala dan radio nou tande, donn to lame, pran mo lame. Anou batir nasion morisien. Nou ti lil Moris, perl losean, nou pavion bate, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir, kominote, me dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Nou ti lil Moris, perl losean, nou pavion bate, ar so kat kouler li zoli. Wouhou, ansam. Nou ena nou plezir, kominote, me dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Ekout sa. Aster la mo'nn grandi, mo'nn tande, bel konplikasion pe deroule. Linzistis, koripsion finn diviz nou bann frer. Lideo fanatik finn detrir larmoni. Proteksionis domine finn fos tou nou valer. Aster la mo'nn grandi, mo'nn tande, bel konplikasion pe deroule. Linzistis, koripsion finn diviz nou bann frer. Lideo fanatik finn detrir larmoni. Proteksionis domine finn fos tou nou valer. Nou ti lil Moris, perl losean, nou pavion bate, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir, kominote, me dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Nou ti lil Moris, perl losean, nou pavion bate, Vwala, e vreman, tou nou sinpati a lafami. Donk vwala, mo ti anvi fer enn zoli omaz a li. Donk, mo pou sey met enn peti mesaz la, me si mo resi met sa, gras a mo konper, comme on dit, hein. Donk, mersi boukou. Mo krwar nou gagn enn peti mesaz. Donk, li fer mwa gagn enn ti mesaz. Si mo kapav fer li, mo kapav partaz li, mo pou montre zot li. Vwala. Donk, mo pou sey gete si mo kapav fer li. Vwala. Wi, wi, toutafe. Et donc, moi, je me supprime de là. Il faut que j'aille voir. Parski fode mwa lor la, mo kapav ogmant sa enn tipe. Mo sey fer vreman seki mo kapav la, hein, donk, mo fer sa an live. Vwala, we, pa mal, hein. Donk vwala, antouka, mo montre zot bann, nou gagn, mersi Marie-Roselyne, to'nn resi avoy mwa sa, se vreman sinpa, kwa, ok. Donk, les obsèques de Madame Marie Guyot, née Jean-Baptiste, le jeudi 7 décembre 2023, 14 heures, mise en bière à l'hôpital d'Argenteuil, donc au 69 rue du Lieutenant-Colonel Prudhomme. 14h15, fermeture et départ. 14h45, à l'église Saint-Jean-Marie Vianney d'Argenteuil, 30 avenue Georges Clemenceau. 15h30, cimetière du Val Notre-Dame d'Argenteuil, 121 rue de Rochefort. Vwala, donk, mo met sa pou zot. Si, donk, enn gro, gro, gro sinpati a lafami. Donk, vwala kwa. Donk, li dir parski nou pa kapav, nou dan lapenn avek li e se pa fasil. Se, kouma dir, enn sel mama, hein, enn sel mama. Donk, enn sel mama, vwala. Donk, pa fasil. Salut Rachel, mo esper. Salut, salut, Gérard osi. Wi, wi, lami, se enn ti mo sinpati pou li, so bann fami, enn gran kamarad, hein, comme tu sais, nou, tousa, nou voge ansam dan bann lorkes, dan lorkes, tousa, exactement, exactement. Li dir, hein, li dir, dir, dir. Ok. E wi, e donk, Rachel, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Mo esper que tu vas bien, parski mo kone twa osi to dan enn tipe de problem, bann problem ledo, et cetera, et cetera, et cetera, kwa, ok? Alor, Marie-Roselyne, to pe dir enn zafer ki pler mwa boukou, me si nou kotize pou enn bouke, mo panse se enn soz toutafe louab, me mo panse ke nou ava koz sa, nou ava remet bann informasion lor radio, me mo panse nou deza koumans koz sa e lans kelke soz. To dir mwa si mo pe fer erer ou pa. E donk, li ti pou toutafe normal ki nou demann bann dimoun ki anvi kotize. Se o non de la radio, donk sa pourri et enn zafer ki nou fer. Mo pa kone, mo kone ki sannla abitie okip sa, donk si li ti pe okip enn zafer la, to va dir mwa, nou va rekoz sa ar zot, nou va met le mesaz, c'est le 7, si, si, on est d'accord, hein, ok. Donk, sa mo pe dir twa la. Donk, mo kone seki to pe dir. Donk, nou pou konfirm tou sa. Tou pe arive an rapidite. Mo kopinn. Wi, li pa la, mo pa kapav koze, mo pa kapav al pli lwin, donk, se pou sa mo dakor, li inn avoy mwa mesaz, mo dakor, donk, nou pou met enn, alor, pou ena enn kiksoz, ok, e nou pou fer enn kado, enn bouke, anfin, enn bouke, pou akonpagn li o non de la radio e de tous les auditeurs de la radio, ok? Donk, pa traka, nou pe okip sa. Mo pou remet ladres, et cetera. Zot inn trouve, mo'nn met li, zot inn trouve ke sete le jeudi 7 décembre. Jeudi 7 décembre, c'est dans une semaine. Malerezman, bon, mwa, se enn ler difisil parski mo an plin travay, donk sa va et tre, tre, tre konplike, me mwa, mo de tou ker avek bann dimoun ki pa travay, be, e mwa, se an plin examin, donk li inposib pou mwa, mo'nn fini donn mo, mo'nn fini aksepte pou fer pas sa bann examin la, donk se pa fasil, kwa. Antouka, bann seki kapav, zot avek zot gran plezir, zot kapav al rann enn omaz, me san problem, nou pou fer enn zafer, ok? Donk vwala, donk, ok, tiens, tu as vu, kouzinn ete la, hein, mo'nn dir kouzinn, mo pa kone, hein, mo'nn dir kouzinn ki to, Suzy, mo'nn dir kouzinn ki to an, kouma, to kone an kreol nou dir, kouma nou dir sa, inpe an poka. To kone sa? Dir inpe an poka, we. Kouzinn la inpe an poka, ok. Donk vwala, me bon, sa va ale, hein, donk t'inquiète, ok. Petit à petit, ça va revenir, donc voilà, quoi. C'est toujours comme ça, hein, donc moi, il y a quand, il y a un mois de cela, là, il y a quelques mois de cela, moi osi, mo ti dan, pouf, terib. Pa ti kapav bouze preske, et cetera osi. Donk, me mo kone Suzy osi. Suzy est forte, elle est forte, elle est très forte, hein, donc ça va, quoi, hein. Donc, entourée de so bann zanfan, entourée de bann dimoun ki cher à elle, quoi. Ok? Et moi parmi, bien sûr, donc voilà. Donc voilà, ok. En tout cas, bon, ben, pour Lindsay, c'est très gentil. Mo'nn trouv zot met zoli, zoli mesaz. Et ça touche moi, ça touche li, ça touche tout le monde. Et c'est très, très, très sympa, quoi. Ok? Deziem topic, be, an fet, nou deziem topic, malerezman, nou pa'nn resi, mo pa'nn resi gagn sa, fer enn zafer la, mo pe gete momem, donk, se gete kot nou'nn arive, mo met enn ti lamizik parski pou mwa al get enn ti zafer e apre mo revini la. Donk, e mo kapav met enn ti lamizik video pou zot parski fransman, mo ti kapav met zot enn ti lamizik video, pourquoi pas, hein? Mo sey al rod enn ti Kot pase tou dimoun ape dir zafer la ti bon. Dan tou koze tou dimoun ape koze zafer la li bon. Li mari bon, li mari bon sa, li mari bon, li mari bon sa. Tann sa. Partou kot pase dan landrwa, sega bizin rezone. Sa nou leritaz ki nou ena, mo frer, sa nou fierte. Fer ravann bate, mo kouzin, ariv ler pou nou anvoye. Sa nou lavi, sa nou langaz sa. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon, fami. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon, baba. Sorti lor sime, mo tann enn program ki pou deroule. Mo napa tarde, pa fer ler, mo met mwa lor kote. Mo sonn mo timid, mo dir li pa tarde pou li arive. Mo fini pran mo zafer dan lekol, zafer ape deroule. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Zafer la li bon sa, wi, li mari bon. Ah la la, ki to krwar, mo ti'nn ale, mo pa'nn ale, mwa, mo la mem. Bizin ale, mo bizin fer enn ti intermed la, mo bizin al, zot konn expresion al fer enn ti tour. Mo ti bizin al fer enn ti tour, mo vini. Donk, vwala, mo les osi. Donk, vwala. An tou ka, vwala. Deziem topik ki mo ti pe avoy zot, se ki ve dir, donk, sete sa mon deziem topik. Donk, nou fer sa pou nou rant dan le deziem topik. Ki ve dir le mo, enn mo difisil, sa kou la, pou nou sanz size konpletman. KHMER. Ki sa mo la ve dir? Donk, an fet, se enn mo konplike petet, me mo gete si zot kone ki sa mo la ve dir. Eski zot inn al kone ki sa ve dir, sa mo la? Non, pa'nn kone. Pa'nn kone kifer mo'nn met sa mo la, ki sa ve dir. Alor, ok. Donk, mo ti pe anvi koz sa. Se kounmer. Donk, ki ve dir le mo kounmer? Ok. An fet, mo ti pe anvi met sa mo la pou, pou zis met an avan enn kiksoz. Alors, est-ce que vous avez trouvé déjà? Ok. Aha. Get enn kou si zot trouve. Personn pa pe trouve la, hein. Personn, kot ki'nn arive, zot fini ale tou. E pankor fini la. Ena de zafer mo ti pe anvi fer la, mo ti anvi dir, anvi koze la. Donk, an fet, se tou sinpleman kot sa vini, qu'est-ce que ça veut dire, et cetera, et cetera. Donk, donk, an fet, le but, sete pou parle de, zot kone, de sa viktwar, enn zenn fi, anfin, enn fam, pardon, ki'nn vinn chanpionn di mond. E donk, dan sa disiplinn ki vinn chanpionn di mond la, sa apel Kun Khmer, an fet, e donk sa ve dir Kun, anfin, art martial du peuple khmer. Et là, on est donc dans un art martial. Sa lart martial la, ben, li konbinn plizier soz, kwa, plizier disiplinn. Mo montre zot enn tipe sa. Mo gete si mo kapav afis li, hein. Vwala. Donk, sa lart martial la, se sa disiplinn la de sa dimoun la. Eski zot konn sa nom sa dimoun la? Aha! Tipe pli konplex la, non? Eski zot konn li? Donk, vwala, donk se Ranini. Ranini Kundasawmy, ki zisteman, ba, inn gagn, mo trouv, mo ti pe anvi met li enn tipe a loner, sa fam la, parski fransman, seki linn fer, se extraordiner, kwa. Epi, enn ti bonn fam, me kan zot get so, mo'nn al lor so paz, mo an konversasion avek el, tousa. E kan mo get so, get enpe bann foto. Mo pran zis trwa foto. Sa pou fer zot konpran kouma sa fam la inn vinn chanpionn, donk chanpionn di mond, get enpe, get enpe lekor. Donk vwala, montre zot enn tipe ki zot kapav apresie, alor, vwala. Voilà de qui on parle, ok ? Donc, c'est des moins de 46 kilos, hein, donc c'est, voilà, donc, mais la personne, linn gagn énormément de prix, champion. Alors, c'est là, ce ki linn fer, c'est ce qu'on appelle le Kung Mer, la, ok ? Me se bann, inpe tou sa bann lar marsial la, si, anfet, pou mo dir zot tou, mo ena enn konversasion avek li, li dir mwa si li gagn posibilite, kot li ete dan so lotel la, parski li fek, non, non, li pa abit ke Thailand, li Thailand, epi li fer bann konba partou, li dan Moris, li abit, li Morisienn, hein, bien sûr, hein, li vinn de, kot li vini? Bambou, ok? Donk, li fer tou so bann, li ne an Frans, li ne a Moris, li ne an 84, ok? E donk, mo pe get inpe, li ne an 84, a lopital Victoria. Kan zot konn larenn Victoria, zot kone kifer li vinn enn renn, kwa, osi, ok? E a Lil Moris, li fer bann konba. Me si zot get so bann viktwar, e mo al zis lor internet, sa paz ki mo montre zot la, la, se ke de viktwar la. Champion, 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 champion. Get sa. Get sa kantite tit la. Anfet, an tou, la personn, elle a, mo dir zot, bann konba Muay Thai, boxe française, 23 konba, 19 viktwar, an nasional, plusieurs fois championne du monde, Muay Thai, 2017, championne du monde en Muay Thai. Muay Thai, c'est un peu mem zafer ki le Kung Mer la, hein. Donc, c'est pour ça, si, an fet, mo ti pe sey gagn li la, samem sa sirpriz la, me mo pa'nn reysi parski, an fet, li dan lotel e li pena koneksion, donk se inpe konplike. Me enn lot zour, nou pou gagn li. La dernier fwa, zot kone, lasemenn dernier, nou gagn Mike Mounawa, hein, donk, wi. Donk, e la, li koneksion la inpe dan pins, donk, c'est pas grave. Bon, on a essayé, me si, samem mo ti pe anvi fer sa sirpriz la. Donk, me prosenn fwa. Donk, li 2017 champion du monde, 2018 world champion ankor an Muay Thai, e 2019 an Kung Mer world champion, non, silver medal, donk meday de bronz, 2019 world champion an Muay Thai. An fet, tre souvan, li gagn meday de bronz, kwa. E la, ba, li gagn meday d'or, donk championne du monde de Kung Mer, an fet. Donk, voilà un peu. Donk, voilà un peu kouma nou fer, et cetera. E kouma nou reysi. E donk, mo kone, Marie-Rosine pe anvi ki mo pa al retelesarz picture la, hein, donk mo kone ou konn li, donk se fe expre, zisteman, ki mo pe met li an avan, a loner. E, ah, mo ti ena enn, mo sey montre zot enn ti zafer, mo gete si pa mo reysi gagn sa. Si mo reysi gagn sa, parski li mem inn avoy sa, la, mo ankor, voilà. Ok, mo sey gete si mo kapav met sa, me bon. Alor, mo montre zot, mo sey montre zot sa, me pou mo reysi, il faut que je retourne là, mo fer enn ti partaz. Ok. Donk, isi, petit partage. Donk, isi, mo al montre zot enn zafer. Ok. Partager, site web, fenêtre. On va là. Donk, mo pou sey fer zot enn zafer, enn partaz, mo bizin fer li an plizier etap, me bon, c'est quelque chose que vous connaissez, hein. Donk, nou al lor la. Mo panse ke se sa. La. Et donc voilà, on est là, je passe ça à la scène. Et donc, je vais essayer d'aller accéder à la scène pour vous le faire vivre. Et là, et donc, et là, on va montrer la victoire. Ala. Vwala enn tipe seki mo ti pe anvi fer zot dekouver la. Ok, donk, vwala, siper, bann... Virginie, ki fer? Alo? Wi. Twa ki ete sa, CID, mo bizin koz ar Virginie. Pas mwa Virginie. Ou latet pa bon, non? Non, mo latet bon, li tou bon ar mwa. Ki'nn arive la? Ena enn zafer ki pa bon, pou explik twa apre ki pa bon, lakoz sa mo pe koz ar Virginie. Ay, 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 ay. Mo pena pou koz ar... Ala, eskiz mwa, mo krwar mo'nn al fer enn ti erer, mo esper pa ti ena nanye, pa ti ena son pou zot, me bon, la, ti enpe bizar la, antouka, ok. Donk, inn al lor enn lot zafer, ok, antouka. Sorry, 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 sorry. Ayo, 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 mo'nn al lor, mo pa kone kot sa inn al tonbe la, sipa ki zafer la, ok. Alor, wi, ki zot panse de tousala? Se Karel ki nou dir, si kwa? Si Michael Glover ki ti minis despor, boukou gran pei ti pou zalou de nou. We, pa koz, non, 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 pa, les tonbe, hein. Me, fransman, ena de soz a dir, ena de soz a, parski mwa, mo'nn al lir enn tipe so karyer, e donk, ena bann zafer, li pa'nn, li'nn bizin, par exanp, a enn moman done, sa mo ti pe anvi poze kom kestion, li'nn fer so karyer, donk, biensir, tou so bann staz a Moris, et cetera. Li'nn gagn enn pake pri, Jeux des Îles, Lafrik, apre li'nn al dan lemond, li'nn fer bann sanpiona. Zot kone, anfet, bann-la inn regroup plizier ar marsial, donk ti ena jiu-jitsu, taekwondo, et cetera, et cetera. Li'nn pas dan tou sa bann ar marsial la. Apre, li'nn fer Muay Thai. E le Muay Thai, se exak, anfet, se lamem soz ke le Kung Khmer la, ok? Kung Khmer, se di orizinn de Cambodge. E se enn ar marsial ki dat, ki milener, hein, donk de plizier milie dane. Mo krwar, sipa 800 an avan Zezi-Kri, donk, pou vous dire. E ena enn lot ar marsial ki s'appelle le Muay Thai, ki petet pli koni enpe. Sof ke le Muay Thai e le, ben, Kung Khmer, se lamem soz. Muay Thai, swa, li orizinn de Thailande, alor ke Kung Khmer, li orizinn de Cambodge. Zot kone sa trwa la, Cambodge, oh, Cambodge, Laos e Vietnam, zot tou, e Thailand, tou sa, donk dan sa bann zonn la, be, seki fer ke sa inn fer enn ti, ben, enn ti konfli, me donk li vreman enn tit tre, tre, tre gro tit, kwa, antouka, hein, donk li gagne la. E donk, mo, donk enn bon, enn mari big up à, donk à Ranini Kandasamy. Kan mo get sa ti lekor la, mo dir, mama, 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 la ena inpe la, la ena inpe la, ok? Donk, kan zot get sa, zot a konpran, regardez-moi ça, regardez-moi les tablettes et tout. Donk, mo konpran kifer li gagne. Antouka, sa pa etonn mwa. Sa pa etonn mwa ditou, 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 ditou. Me une personne qui, ben voilà, donk, touzour la e ki, apre, seki mo kapav dir zot osi, se ki li kontigne avek led de, ben, de so mari. E donk, voilà, e avek led so mari ki inn coach li, zot inn gagn enn pake pri, et cetera, et cetera. Ok? Donc voilà le petit clin d'œil à Sipak, exactement. Le petit clin d'œil à Ranini. Donc, voilà. Donk, li pe fer, li fini so konba ena de zour, donk li pe fer bann, kouma on appelle ça, bann prestasion pou ale prezant le konba. Donk, voilà, li dir mwa si ti kapav, si ti gagn enn sans, gagn koneksion an mem tan rantre, ti pou rant avek nou la, nou ti pou gagn li an live. Donk, c'est pour vous dire, hein, donk se, e donk, enn se zour, la dernie fwa mo gagn Mike, donk sa kou la, Mike Mounawa, donk sa kou la, mo ti pe anvi gagn Ranini, me next time, next time, nou va gagn li enn zour, donk, san problem. E, ben, elle connaît très bien la radio, li konn boukou soz osi, kouma sa apel? Marie-Roseline, hein, zot toulede, ouais. Mo krwar li ar Marie-Roseline, Marie-Roseline dir mwa koumsa, zot lager, lager ansam, non? Marie-Roseline? Donk, enn ti konba Marie-Roseline et Ranini. Ti pou zoli sa. E Blaka, bonswar Blaka. Nou, nou fer sa, nou fer difizion, nou fer enn ti ring, nou met toulede, zot vini. Apre nou soz, nou animater, nou prezante. Met toulede lor ring. Voilà, en tout cas, donc ça c'est la chose. E, ben, nou pa resi gagn li, se pa tre grav, nou resi montre zot so bann de trwa ti video. E trwaziem size, trwaziem topic, trwaziem topic ki mo anvi sorti, parski mo ti'nn met sa dan mo deskriptif, e mo kapav bat sa pou zot, parski anfet, zot pou kone kifer mo topic, mo ekrir li, e apre zot dir mwa enn ti kout, mo gete si, mo gete kifer, ok? Topic la, se enn topic inpe polemik, pa polemik, pou fer deba, kwa. Pou fer avanse, pou kone, parski mwa, mo ras-le-bol pou mo trouv enn sel zafer, ok? Donk, le topic, c'est celui-ci. Mo met li an kapital parski mo anvi sa bat ladan for, for. Donk, Donk, mo pe ekrir, hein. Mo pe anvi zot debat lor sa. E la, sa va tape for la, ok? Ala li la. Sa enn mo deba e mo pou dir zot kifer mo pe met sa pou plizier rezon, par rapor a plizier soz ki'nn pase, ki mo'nn trouve la. Donk, zot kapav lir, kifer kan to kam resi to pa kontan dan lavi? Zalouzi ou enn lot zafer. Donk, eski zot konpran ki mo le, deza, li pa konplike, hein. Anfet, mo kestion se, kifer kan laplipar lazalouzi sa? Donk, kan enn kam reisi, enn kamarad reisi dan lavi, li avanse, li avans divan, e li gagn, li reisi fer enn zoli zafer, ebe, twa, bann gro, exakteman, bann gro poumon, mo dakor ar zot, be, to net kas li, to net fer li, to kontan kan li pa, kan li soz, kwa. Anfet, bann dimoun la, zot kontan, zot kontan vinn soz to maler, ok? Ena enn sante, ena enn sega koumsa, ok? Kontan swegn to maler, kontan vinn vey to maler, ok? Abe, me kan to bien, kan to dan bien, non. Donk, kan to dan bien, zot zalou, zot anvi fer parey, ou kan to dan bien, se forseman ki to'nn kokin, to'nn reisi par enn mwayin ilisit. Donk, anfet, se enn pe sa. Donk, li grav kanmem, hein. Donk, e se tre, mo ti bizin, normalman, dan mo fraz, ti ena kifer kan Morisien reisi, bann Morisien pa kontan. Se pa to pa kontan, se Morisien li pa kontan. Donk, enn pake, vwala. Donk, kifer sa? Kifer sa, bann ti lespri? Be wi, me mo trouv sa kanmem enn pe, dimoun la, zot soz. Alor, mo donn zot de lexanp. Ena plizier lane, kapav ena enn 4, 5 lane par la, ti ena enn gran artis ti pe vini pou vinn fer sante, pou sante. Bann gran artis, dan bann kat, sink ki zot kone, hein, donk vwala. Linn vini, linn fer so sante, se ti enn de premie fwa ki ti pe vini. Letan li arive, linn arive, linn pas Langleter, apre, li ti pe vinn Lafrans, fini so konser. Gro konser ti pe ena, ti pe atann omwin 600, 700 dimoun dan konser, bann gran, gran lasal, organize par bann organizater la, biensir. E dernie minit, tande ki sa dimoun la, sa artis la, pa pou kapav vini, parski la bann la inn al blok li Langleter. Letan inn al kone ki inn al blok li Langleter, kifer inn al blok li Langleter, parski mo krwar se pa so viza, pa ti ena, ti ena enn zafer, pa ti ena enn tanpon, swadizan. Me manti, anfet, hein. Inn al fer enn zafer pou ki li bloke Langleter, ki li pa kapav vinn Lafrans. Sa ena omwin 3, 4 an apepre, mo pe dir zot la, hein. E lerla, gro, parski tou enn lorganizater, se pa lavey ki li pe fer so soz, linn fini organize, linn fini depans kas, linn fini gro, gro, gro larzan, linn fini. Lerla, linn bizin fer demars lapie lipie latet pou fer artis la vini, me lartis la inn bloke. Donk, vwala enpe, e ki manier, e ki inn al kone, inn al kone ki ena dimoun ki inn al avoy, ki inn al denonse, an se sans, ki inn al tir fos deklarasion, fer limigrasion kone, pou ki blok li avek so soz, ok? E donk, sa se enn sitiasion. Epi la, dernierman, be, inn reariv sa, ena mwin de enn semenn la ankor, sa kou la avek Sky2B, mo krwar zot inn tande, zot inn trouve. E donk, sa, mo trouv sa vreman, mo dir, e aparaman, se ankor enn fwa zalouzi bann dimoun ki inn soz, kwa, ok? Me bon. Alor, petet dan enn lot pei. Non, be vwala, linn al dan enn lot pei, linn al fer soz, be la dernie fwa ti, be wi, la dernie fwa ti Clarel Armel, linn deza arive plizier fwa. Donk, samem mo pa konpran kifer bann dimoun zot koumsa, kifer ena dimoun ki al fer enn espes de denonsiasion, sepa ki, pou met baton dan larou. Deza nou enn ti pei, ena bann artis vini, bann artis pa rekoni dan lemond antie, nou bann artis pa rekoni ankor, ok? Pa bizin fer, mo pa pe fer tor a personn la. Nou bann artis pa osi rekoni ki bann artis antie. Eben, e la osi, letan ena koumans perse, ena koumans vini, lezot vinn an Erop, zot pe vinn get zis zot bann, zot pe vinn get zot bann ladiaspora morisienn ki al get zot. Me pa plis ke sa, li pa internasional. Pena konser dan Lafrans kot pou tou dimoun, ena konser pou bann Morisien an prinsip, ok? Me se ki mintnan, ena, mo kone ena Warren Permal ki pe fer bann konser inpe, li pe al dan bann gro, li al Olympia, li, sa kou la, mo kone li pou al a l'Accor Arena, a Bercy, me li pe ale, pou li resi rantre, zot trouve ki li pe rantre avek enn bann sante inpe plis zouk, plis dan not, anfin, pou sey amenn sa drapo la lao, me bann la zot soz. Alor, nou gagn bann repons enn tipe. Mo krwar, donk, J. Bernard ki nou dir, mo krwar bann organizater ena zalouzi ant zot mem. Sa, se premie soz. Mo dakor, hein, tou sa, se vre, nou kapav koz direk. Ena zalouzi ant bann organizater san problem. San problem, mo dakor avek sa, 100%. Setadir ke, mo'nn remarke, sirtou, nou get Pak. Mwa, mo donn zot ankor enn scoop. Pak, to ena kat, sink organizater fer konser mem zour, dan mem landrwa. Donk, la pou Nwel pou arive la, kapav pou ena ankor, mo pa kone kantite organizater pou fer konser mem zour, mem landrwa. Me bon, dizon ki Nwel, ale, dizon pou lane. Lane, mo konpran, li 31, si to pou fer enn konser 31, to pa pou fer li le 30, to pa pou fer li le 29. On est d'accord ou pas? Donk, to fer konser la 31. Donk, sa li, mo dakor, se dan Nouvel An, to fer li enn sel Nouvel An par an. On est d'accord, la. Me bann konser de Pak, konser de je sais pas quoi, to kapav fer li lasemenn davan, lasemenn dapre, vwala kwa, ok? Me e kan to fer li, to pa fer li mem zour, mem ler. Ok, to kapav fer samdi, dimans, lindi, donk vwala, donk, e zame mo'nn trouv, mo'nn deza trouv sink konser an mem tan, mo'nn deza trouve, ok, pa tre lontan de sela. Donk, vwala, ok. Kouma Fancy Fair Paris, kouma nou dir Blaka, bien wi. Fancy Fair, enn lane ti ena de Fancy Fair, de gro Fancy Fair, toulede mem zour. Tou sa zour ena la, alor, pa dir mwa ki Fancy Fair fer zis enn sel zour sa, hein, fer enn sel zour presi. De Fancy Fair, de gro Fancy Fair, enn pe gagn Kasia, group Kasia, enn lot Fancy Fair ki ti pe ena, ti ena bann lezot, ti ena Ramanisum avek tou bann lezot ti pe fer dan lot Fancy Fair. Me si pe anvi, me ki manier, e anplis, mem zour, kot a kot, wi, a mwin de 1 kilomet de distans apepre. Donk, be, se fou sa, non, apepre 2 kilomet ant sa de, kan 3 kilomet petet, wi, 2, 3, 4 kilomet, pa plis de 4 kilomet ant sa de soz la. Ant sa de. E Blaka, aret sakouy mo PC la, hein. Donk vwala, parski to kone, sa zour la. E sa zour la, amenn enn sak plastik tang kot li. E, ta pa bon, non. Parski to kone ki fer? Parski mo ena enn bon kamarad, mwa. Anfin, mo ti krwar li enn bon kamarad. Li vini par valiz tang kot li. Me mo gagn bout tang ar li, tayo. Sa lakord sa pou gagn sa enn bout tang ar li la. La, mo bizin al aste mo tang mo tousel, dir ta. Ankor kam la, ena toupe pou dir mwa, "Tayi, sa kantite kas la, to al aste enn tang, to al aste enn ti bout tang koumsa, e ta pou 10 ero, bann la pe donn mwa enn tang depi lontan, mo anvi manze, e mo pa peye, mo peye 10 ero la," mo dir, "Eta, e, mo ale, mwa, mo pran, e tang la, mo pe santi li, sa pe kas nene, kouma on di, be, t'inquiète, hein. Mwa, pena mwa, mo ale, mo al." Trouve, aret koz ar mwa. Donk, mo pa koz ar twa, mwa. Steph fini dir apre pou fini. Sa fer de semenn li sot Moris, li amenn de, kouma on apel sa? De valiz tang. E wi, de valiz tang li amene. Li fini dir mwa pre pou fini tou la. To, sa bwat sa. E, enn lake tang mo pa trouve. Extra sa boug la, extra sa boug la. Anfin, anfin. Bon, li res kalm kanmem, li res enn kalm kanmem, ok? Donk, ok. Bon, be vwala. Apre, ankor, li dir mwa, li konn kwi bien, bien, bien. Mo dir, be ta, be montre mwa. Mo Sin Toma, mwa, mo zis krwar kan mo trouve, kan mo goute. Donk, mo pe atann mem la. Me mo esper enn zour nou va fer sa. Serye, serye, hein. Serye, serye. Ah, get Gérard ki pe dir nou li. Premie dimoun ki fer Fancy Fair lor Paris an 82, se mama. Biensir, nou rapel ta, ok? Donk, nou rapel, nou, la, anfin, nou tou ansam, nou tou ti ansam, nou rapel, pa ti mem apel sa Fancy Fair sa lepok la, ti apel sa, kouma ti apele? Festival, mo krwar, Osean Indien, non, mo pa kone kouma ti apel sa. Pa ti gagn Fancy, ti sa, seki to pe dir, selwi ki ti fer Versailles la, to pe dir la, non? Petet? Non, mo pa kone, mo bliye. Petet sa mem, mo krwar, Versailles, mo krwar. Ayo, sa zour la, mo papa ti mor, ta, mo papa ti lor al fer lelektrisite, met lelektrisite, manke gagn kout kouran, et cetera, kwa. Anfin, bref, so metie sa. Paix à son âme, donk, li ti pe fer tousala, se ti enn mari lepok, antouka, hein, nou fer, vreman, nou fer premie Fancy Fair, apre get sa bann la, kouma li vini. Apre, nou fer plizier, nou fer Fancy Fair dan Versailles, nou fer dan Saint-Ambroise, e lorkes ti pe zwe, nou lorkes ti pe zwe, tousala, mo rapel, e Kirin, e tousala, hein, donk, anfin, ok. E ta, kot mo pou gagn sa, mwa? Ta, la pou gagn lager la, les enn kou, vinn amenn to tang, mo kwi pou twa. Kot mo pou gagn sa, mwa? Ok, pe vann tang dan bwat konserv, zame mo'nn trouve sa, mwa. Sa, mo pankor trouve sa. E se vre, hein, mo demann mwa si pa vande dan bwat aster sa. Parski dan bann magazin Paris, mo pa'nn trouve zame. Se bizar, non? Tou sa bann Morisien ki ena la, personn pa vann tang? Eski zot kapav reponn mwa sa kestion la? Inpe bizar sa, non? Se pa posib sa. Donk, mo met inpe zot bann soz. Zour mo tann dir ki Blaka inn toufe ek tang, mo pa pou mem plore. Ah la la, ok. Bann Morisien lor Bretagne ki manz sa. Wi, be mo tann dir, bann la inn fer enn, to kone ki sa inn vinn enn zone d'interdiction, hein. Bann la inn met enn soz, la WWF inn al laba, inn met enn zone, enn trik interdi, hein. Donk, anfet, zot kone an Frans pa gagn drwa, hein. Se espes proteze, sa. Me an Frans mem, zot kone bann dimoun manz tang. Eski zot ti kone sa? Atansion, hein. Dimoun manz tang an Frans, hein. Mo pe dir, mo pe poz Morisien la. Mwa, mo kone, mo ti ena enn tonton res Limoges, et cetera. Li dir mwa, ben oui, on mange. Me li pa manze, me ena bann dimoun manze, hein, donk, ok. Wi. Ayo, ayo, Die, mo pa anvi koz sa, parski to kone si nou pou al koz sa, li to terib, kwa, terib, terib. Se vre ki linn met senk manm lopozision deor, linn tret, mem to dakor, to pa dakor, bann madam, manier linn tret bann madam la, sa extra sa, bann fam la, linn met zot deor de manier insiltan, anpes zot poz zot kestion e tou. Ayo, e alor ki ena enn mwayin, to kone ki mo ankoler, ena enn mwayin pou aret tousala. Mwa, mo dir zot, zis pou sa, ena enn mwayin pou aret tousala, il suffit ki ena zis set manm lopozision demisione. Selman zot pa pou demisione parski tak, tak, tak. Ok? Donk, set manm de lopozision demisione, li fors Premie Minis, li fors gouvernman fer eleksion parsiel e avoy, e refer eleksion an pli, anfin, dan le tan ki vien. Donk, sa fer 6 mwa e donk, vwala. Donk, sa ki ve dir ke, vwala, kwa. E kom ena parleman ferme avan, li bizin fer sa avan, fer vote, anfin, oh la la, me la, bizin, se mintnan ki ti bizin, dan mwa de desam, ki ti bizin demisione. Parski apre, de tout fason, an zin, li pou fer sa, epi pou ena eleksion, zin, zilye, ou petet desam. Donk, vwala, kwa. Parski pou ena bidze ki pou bizin fini rantre ladan. Donk, tousala, zis pou koz enn de mo lor la, kwa. Se pou sa mo pa anvi tro koz sa, kwa, ok? E bann dan lakanpagn. E wi, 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 samem mo pe dir, nou revinn lor nou tang, parski bann dan lakanpagn, exakteman, hein. Zot manz tang, zot manz tang, mo zir zot ki zot manz tang, hein. Donk, alor, se normal ki nou, si nou manze, non, ki ou dir? Ki ou dir? Vre, fos? Non, non? Eben, bien sir. Donk, li normal ki nou, si nou, ale. Mo kone li dan so lapenn. Nou avoy enn ti sante lor la. To pa ti manze, aster to rode, to ti ignoli, to ti dir to pale. Exakteman. Sa, nou met sa, nou fer enn gran omaz. Pandan tou lemision, nou koz sa. Aster to manz li. Lontan ti vites, ti pe trene partou. Lizour kan dimoun trouv li, ena ti pe ignoli. Enn dialog mo tande, ki lizour li pa trouv kler. Aswar li sorti, li rod so ti manze. Ti vites touletan, ti tom dan pik latrinn. Boukou dimoun ti trouv li dan sa trou la. Ena ki ti pe dir, seki manz tang malang, parski dan pik latrinn, ena CaCA. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to rode. Ti vites. To ti ignoli. Ti vites. To ti dir to pale. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to vande. Ti vites. To pe trouv li bon. Ti vites. Aster to manz li. Aster ou tande, ti vites pa fasil pou gagne. Boukou dimoun pe manz li, sa ti vites la. Ena landrwa to pa gagne, kapav lor lakot to gagne. Ena ki pe fer elvaz pou zot vande. Seki pli malin, pe pas lera pou ti vites. E twa gran kouyon, to pe manze, to pa kone. Aster la ti vites, dan to lasiet li lerwa. Diri blan ti vites, ek sos sa ti li rantre. Kari tang, to pa ti manze. Kari tang, aster to rode. Kari tang, to ti ignoli. Kari tang, to ti dir to pale. Kari tang, to pa ti manze. Kari tang, aster to vande. Kari tang, to pe trouv li bon. Kari tang, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignoli. Ti vites, to ti dir to pale. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to vande. Ti vites, to pe trouv li bon. Ti vites, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignoli. Ti vites, li dan to lasiet. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Hein, aster to manz li. Hein, to pe trouv li bon. Ti vites, to pe trouv li bon. Hein, to pe vande tou. Ah ben, pa tir mwa do. Hein. To kontan, to kontan, to kontan. Ala, to manze, to manz li. Ah, ah. Eh oui, donc voilà un petit hommage à notre ami. Donc voilà, donc c'était pour ça. Ok. Donc, voilà. Donc, nou ariv un petit peu à la fin de notre émission parski, bon, mwa, mo la, mo ti la, mo ti la depi debi, mwa. Mo pa kone zot si zot ti la depi debi. Donk, epi, bon, inn ariv ler pou mwa al manze. Mwa osi, mo pe koumans enn tipe fin. Donk, mo met enn de ti sega e mo dir zot, nou fer tou nou bann size, nou resi fer. Donk, aster nou kapav ah, ki pe arive? Ah, mo pe tann son, mo pa kone ki pe arive dan lakwizinn kot mwa, ki pe sone. Mo bizin al gete petet, ok. Donk vwala, ok, sa tang la pe fer ou fin, be we, be wi. E aster ki nou gagn Arshad ki rantre, fode bwat sa boug la, sa bwat sa boug la. Donk antouka, mo'nn fer tou seki nou bizin, donk nou koz de tou. Ler zafer pe vinn bon, lerla ou pe ale, bon apeti. Be wi, nou bizin al manze, et cetera, kwa. Donk nou fer sa. E sete enn emision sur la langue créole. Sete enn emision ki nou koz de la langue créole. Nou koz osi de, kouma sa apel, de Kungmer, ok? Donk, setadir de sa, de Ranini Kundasamy, ki gagn la médaille d'or. E answit, nou fer enn gran omaz a la fami de Lindsay Quirin, parski, kom zot kone, linn perdi so mama, donk vwala kwa. Donk se pou sa, nou sey, mo krwar mo kapav, mo ti pe anvi met enn sega, me il faut que ce soit, ke sa rant dan seki mo anvi mete la. Donk mo pou gete kouma mo pou al rod sa. Mo al sey gagn sega. Mo bizin gagn sega pou mo fini an akor avek tou seki mo'nn dir, tou seki mo'nn fer la. Mo kone kalite sega mo kapav mete, se, right. Mo get enn kou. Sa mo pa kone ki sega sa. Mo pou sey gete, hein. Wa. Enn de, ah wi, sa santer la, mo kontan li osi. Touletan, mo mama ti bien dir mwa, mo kone enn zour to pou ale. Promet mwa pa bliye to mama, pa bliye ki ti fer twa gate. Me zordi, mo lezel finn ouver. Samem, Georges Marchand. Mo bliye tou parol to ti dir mwa. Mo rezon, twa mama ti fer mwa. Me zame to ti fer mo leker. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame mo pou ena rezon. Me selman enn kiksoz to napa bliye. To bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Mo al danse, mo retourne bien balote. Mo kriye, mo zoure, mo plore. Voilà. De tout cœur avec ki ti fer mwa vomi. Twa mama, parski mwa to piti. Gramatin, mo leve, mwa raze. Twa mama, to vinn fer mwa konpran. To dir mwa, mo baba, ekout mwa. Pa bizin ki to fer mwa plore. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame mo pou ena rezon. Oh yeah. Me selman enn kiksoz to napa bliye. Twa bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Exactement. mwa, les mwa viv kouma mo kontan. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Mwa va priy Bondie pou li donn twa to lasante. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Lakaz mama, pa mazistra ti tribinal. Sel plas nou santi nou pli alez. Lezot mezon, par exanp lakaz kamarad, malgre bonpre enn diferans. Sote pile, toultan bizin lakaz mama. Tanki mama pa ankor ferm so lizie. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Lakaz mama, pa mazistra ti tribinal. Sel plas nou santi nou pli alez. Lezot mezon, par exanp lakaz kamarad, malgre bonpre enn diferans. Sote pile, toultan bizin lakaz mama. Tanki mama pa ankor ferm so lizie. Kanmem entel pou koze, kanmem ninport ki pou dir, sa li bien rar pou mama rezet so zanfan. Nou prezans tous so leker, nou problem rant so latet. Lakaz mama landrwa ki nou gagn rekonfor. Zetwal pa briy parey pou tou dimoun. Lasans seli ki ena so mama. Lakaz mama, si fer konparezon, li espesial dan tou le domenn. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Lakaz mama, pa mazistra ti tribinal. Sel plas nou santi. E ou konper, ar ki lame mo manze, ar ki lame mo met sela. Non, sinon mo larg sega la, mo kapav, mo kapav larg sega, mo ale, mo. Kanmem entel pou koze, kanmem ninport ki pou dir, sa li bien rar pou mama rezet so zanfan. La, mo pe fer enn seleksion, hein. Ala li la, mama. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Vre sa, hein? Lakaz mama, pa mazistra ti tribinal. Sel plas nou santi nou pli alez. Lezot mezon, par exanp lakaz kamarad, malgre bonpre enn diferans. Sote pile, toultan bizin lakaz mama. Tanki mama pa ankor ferm so lizie. Lakaz mama, touletan res laport ouver. Li akey zanfan ninport ki ler. Ah, sa la, pa ti kone sa la. Mo sey ekout sa, mo gete. Oulala. Mo kone sa la. Iti. Mo krwar, non? Letan ki mo ti ankor ti zanfan. Oh la la, ekout sa. Mo mama finn kit later, finn ale. Sa finn fer mwa tromatize, terifie par douler separasion. Letan ki mo finn koumans konn li, tout lazourne mo koumans kriye so nom. Depi to finn ale, inn res enn vid touletan dan mo lavi. To pa fini parfwa kan mo pans twa, mo trouv mwa dan enn solitid, san personn pou konpran mo douler. Kan toulede nou finn abitie, sel moman ki to kit mwa, to'nn ale. Depi sa letan la, mama, ziska zordi zame mo'nn bliye to nom. Mem si azordi mo ena mo fami, dan mo leker touletan ena to plas. Sak fwa kan to laniverser, mo pa bliye pou selebre twa, mama. Pa kapav ranplase to lamour ek to latansion. Pou mwa, to pli presie. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. Parfwa lapli tonbe, ladan bwa la glise. Si pa solid, mo dir, ou riske degringole. Si pa solid, mo dir, ou riske degringole. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? La dernière, là, hein. Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. La bizin swazire dibwa sek ki pou koupe. Koup seki ver, mo dir, ou forestie pou trape. Koup seki ver, mo dir, ou forestie pou trape. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a rod mwa. Pake lor so latet, 2 kilomet bizin marse. Ki li pou fer zot, samem kwi so manze. Ki li pou fer zot, samem kwi so manze. Ah, mo'nn trouv enn zoli ti video ki mo anvi met zot la. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Berzer dibwa lor montagn, kan to sipa retourne, to a enn zoli ti video ki mo'nn trouve, ki mo ti ena, e mo sey met sa pou zot pou termine. E mo get enn kou. Fais pas ton cinéma, attention, ti krwar ke mwa la pa vi a twa. Ti regard mwa bonom an mi soukwe, mwa la bien vi a twa. Fais pas ton tralala, tonton sagrine si ti sa kontinie. Non, fais pas la maline, mo radar la fini flash a twa. Fais pas ton cinéma, attention, ti krwar ke mwa la pa vi a twa. Ti regard mwa bonom an mi soukwe, mwa la bien vi a twa. Fais pas ton tralala, tonton sagrine si ti sa kontinie. Non, fais pas la maline, mo radar la fini flash a twa. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod maye. Sak mwa tap a ou, pran pa mwa pou enn mang koule. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod plane. Sak mwa tap a ou, ale rod enn lot salale pou mwa. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod maye. Sak mwa tap a ou, pran pa mwa pou enn mang koule. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod plane. Sak mwa tap a ou, ale rod enn lot salale pou mwa. De trwa fwa mi relans aou lemem konversasion, me ti fer le fier. Me si mo koler la sape, mi zir ou va regrete. Mo pasians si sa expire, si ariv o bout mo ne, ou va aret fer linteresan, ou bote li sa rwine. Fais pas ton cinéma, attention, ti krwar ke mwa la pa vi a twa. Ti regard mwa bonom an mi soukwe, mwa la bien vi a twa. Fais pas ton tralala, tonton sagrine si ti sa kontinie. Non, fais pas la maline, mo radar la fini flash a twa. Fais pas ton cinéma, attention, ti krwar ke mwa la pa vi a twa. Ti regard mwa bonom an mi soukwe, mwa la bien vi a twa. Fais pas ton tralala, tonton sagrine si ti sa kontinie. Non, fais pas la maline, mo radar la fini flash a twa. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod maye. Sak mwa tap a ou, pran pa mwa pou enn mang koule. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod plane. Sak mwa tap a ou, ale rod enn lot salale pou mwa. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod maye. Sak mwa tap a ou, pran pa mwa pou enn mang koule. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod plane. Sak mwa tap a ou, ale rod enn lot salale pou mwa. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod maye. Sak mwa tap a ou, pran pa mwa pou enn mang koule. Mi nora pa pitie pou twa si ti rod plane. Sak mwa tap a ou, ale rod enn lot salale pou mwa. Krapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio.